Nama tak ceritani, Sufyan Ats-Tsauri itu nanti ketemu konco ulama. Imam Sufyan Ats-Tsauri guru Imam Syafi'i. Karena ketemu itu janjian, ketemu langsung kesemper Sufyan Ats-Tsauri. Ketika ditanya, kenapa engkau kesemper? Ala tuhibbun anta tazayyana li wa atazayyanu laka. Bukankah kamu mempersiapkan ilmu supaya kamu pantas ngomong di depan saya? Saya juga mempersiapkan ilmu supaya pantas ngomong di depan kamu. Ternyata kita-kita ini bodoh-bodoh kaulane setan, kaulane riak, kaulane tasanno. Ini pertemuan kita yang terakhir. Tapi banyak juga ulama sih gak seneng ketemu orang melarat. Alasannya, engkau nang aku di mental istiqbat, ngongkon-ngongkon, ngatur-ngatur kayak Fir'aun. Jika ulama itu banyak sekali, dan itu hasil wong lanang, gak mungkin wong wedok coba kasih. Jadi wong wedok Yunas, sehingga dawe ulama, kejogeman percaya wong wedok maksudnya dalam konteks ada sesuatu yang kita tidak mungkin minta persetujuan wong wedok kamu. Paham gini, ini penting kalau atur. Mereka beda, selerahnya itu beda. Terus ini biasanya kalau ada rencana terang tenanan gitu. Terus kelihatan kalau terang ya. Wong wedok itu tetap dewata wong wedok. Kepinginnya itu disayang, dikasih. Jadi kalau kalian wong wedok itu tetap nganti mati, di mentalnya wong wedok disayang, dikasih. Jadi misalnya bojo duwe akeh ya kepengen diberi, dikasih, disayang. Itu oke benar dan itu dibenarkan Allah karena memang itu wataknya perempuan. Bahkan Allah ngendikan ciri dasar yang wedok awamai yunasya'u fil khilyah napa? Yunasya'u fil khilyah. Orang yang didesain Allah yang orientasinya itu memang khilyah napa maca. Napa? Maca. Sementara wong lanang itu didesain pangeran ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Qawwamina bil qisti syuhada lillah. Lelaki itu didesain pangeran itu penanggung jawab kebenaran. Bahkan di antara yang disebut Allah itu penanggung kebenaran itu diulang beberapa kali. Di antara yang disebut Allah itu walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Meskipun kebenaran yang ditanggung kaum lelaki itu kebenaran yang bahkan menyudutkan kita. Kebenaran yang merugikan kita. Allah itu merugikan. Kebenaran yang merugikan kita awil walidain atau merugikan dua orang tua kita. Walau ala anfusikum awil walidain wal aqrabin. Cirinya itu beda sekali. Sehingga kalau satu cita-cita agama itu dikonfirmasi mbek cawe itu ora kasil. Sebab itu nak kowe ulama tenan kudu ana waktu nyayang bojo itu ya ada waktunya. Waktu kon temu padha wong lanang. Contoh paling gampang ya ten, contoh paling gampang. Saya itu punya teman Gus banyak, punya teman wong alim ya banyak. Gus koyok sepakat, koyok nak ketemu rasa ngajak bojo. Mereka nak ngajak bojo itu jelas ya. Komentar bojo niku gendut. Niku orang jaga tubuh ya. Ngono sing guru jare ra krumat. Ribet. Ngono kadang sing lanang katut. Napa? Padahal kita ini punya tema-tema besar menyangkut manhaj ngawal Islam. Misalnya begini ngawal Islam. Ada orang yang pakai teori sebab akibat. Misalnya gini, saya tuh sering berdebat sama Gus-Gus. Misalnya begini. Apike iku kowe di pondok gede apa cilik? Ini bakas antar wong alim. Apike ilmu kita manfaat ta ora? Apike kancana ono fasek apa ora? Apike iku piye? Yo ono ulama sing gak tahu kancana ulama. Alasannya masuk akal. Aku nak ketemu podo kiai ini, iku penyakitku tanafus. Tanafus itu memaksakan ketok pinter, memaksakan ketok pantas. Sementara aku nak ketemu wong bodoh, iku mulang didik. Sehingga kiai ketemu kiai sering ya rapati apik. Mergo kompetisine tanafus. Api-apian ilmu, api-apian penampilan, api-api rumus. Akhirnya gak bener. Tapi ono ulama sing seneng ketemu wong bodoh, alasannya aku nak ketemu wong bodoh, wong goblok itu jadi istiqbat, memperbudak mereka. Sehingga aku bermental Fir'aun. Ini kan sudah jelimet, napa? Wong wedok ora tok, napa? Lah kadang wong lanang iku sering jagoan mek wong apa? Wedok. Nama tak ceritani, Sufyan Ats-Tsauri ku nanti ketemu konco ulama. Imam Sufyan Ats-Tsauri guru Imam Syafi'i. Karena ketemu itu janjian, ketemu langsung kesemper Sufyan Ats-Tsauri. Ketika ditanya, kenapa engkau kesemper? Ala tuhibbun anta tazayyana li wa atazayyanu laka. Bukankah kamu mempersiapkan ilmu supaya kamu pantas ngomong di depan saya? Saya juga mempersiapkan ilmu supaya pantas ngomong di depan kamu. Ternyata kita-kita ini bodoh-bodoh kaulane setan, kaulane riak, kaulane tasanno. Ini pertemuan kita yang terakhir.
Tapi banyak juga ulama sing gak seneng ketemu wong melarat. Alasannya engkau nang aku di mental istiqbat ngongkon ngatur-ngatur kayak Fir'aun. Jika ulama itu banyak sekali dan itu hasil wong lanang, gak mungkin wong wedok coba kasih. Jadi wong wedok Yunas sehingga dawe ulama kejogeman percaya wong wedok maksudnya dalam konteks ada sesuatu yang kita tidak mungkin minta persetujuan wong wedok gak mungkin. Paham gini penting kalau atur. Mereka beda, selerahnya itu beda. Di pulau Bali ini malah jadi ulama dulu itu macam-macam. Nanti cara pulau kiai, itu kadang ya bek tukaran. Kok baru kayak rapati cocok itu. Terus mereka punya umat binaan masing-masing. Nah cocok misalnya yang pengurusan ya kompetisi kepemimpinan. Misalnya orang pengurusan ya udah basa-basi gak jelas. Ya, makanya dari Sufyan Ats-Tsauri, bukankah sebelum Anda ketemu saya mempersiapkan ilmu untuk ketemu saya juga demikian. Akhirnya aku bek kowe itu mau podo-podo tazayun, pepais-pepaisan, itu mentalnya wong itu. Makanya kita ini harus jaga energi, jaga keikhlasan, jaga macam-macam. Kok gak gampang, ngelola hidup ini gak gampang. Ya, ngelola ini hidup. Tapi apapun gak gampangnya, kau sampai terus gak ngamal. Kau nak gak ngamal, itu cita-cita besarin apa setan. Melakukan yang Allah itu cek pincang, cek picek, cek gaut, pokoknya sementing melaju menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ada ulama itu cara pandang gini, dan ini Thariqah Sadiliyah. Kalau ceritanya, khasnya Thariqah Sadiliyah aku tahu nganggep kesalahan itu kesalahan yang enggak maksiat maksudnya. Misalnya begini, gue misalnya wes sholat terus takbir, maca Fatihah, maca surat, eling ngemen duit, eling badi kita ora, kok mulai jamu bojo ta ora. Atau misalnya kita jadi imam, eling makmum ku juga be wacaan ku piye. Itu cara Sadiliyah gak salah blas. Woe kuwabe kesalahan dalam ibadah cara madzhab Sadiliyah iku gak salah. Alasan madzhab Sadiliyah masuk akal. Sampai beliau ngendikan gini. Qalilul amali. Nggih, qalilul amali. Ma'a syuhudil minnati khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taksiri. Kulo hafal makalah. Jadi amal yang sedikit dan kita matur nuwun be Allah yang luar biasa karena ditakdir melakukan amal itu. Iku luwih apik tinimbang ngamalmu akeh tapi selalu merasa salah. Alasan madzhab Sadili masuk akal begini. Kowe ditakdir salat itu luar biasa ketika orang lain enggak ditakdir salat. Kowe maca Quran luar biasa ketika orang lain menikmati perempuan yang haram, menikmati dugem, menikmati narkoba. Terus setelah kamu baca Quran khatam atau salat khatam, aku wis sholat tapi saya ngereling pangeran. Aku sholat gosah mbora. Aku sholat buat ditompo pangeran mbora. Berarti kamu itu tadoyuk bil ibadah. Nganggep ibadah itu problem dan itu cita-citanya setan. Yaitu nganggep ibadah itu problem. Makanya madzhab Sadiliyah itu pokoknya asal ibadah. Iku luwe apik timbang kowe memaksakan sempurna. Malah sebagian makalah luwe ekstrem meneh. Ru'yatut taksir fil ibadah nau'un minasyirki. Kowe melihat ibadahmu ana kurange iku bagian dari syirik cara Abdul Hasan Asy'ari. Mergo gak matur nuwun, wong sak kowe kok kepengin sempurna iku wis keangkuhan. Jadi diwalik cara berpikir macam berapa? Jadi. Makanya satu punya cerita unik dalam hal ini. Mbah Nafi itu putrane Mbah Dullah Salam Haji. Sebelum beliau kabudut 3 tahun kan sering nimbali saya. Bahkan beliau sering ngendikan iki melok akhir tahun pisan-pisan lah mulang ning Matolek. Dan itu saya turuti. Panafla itu mungkin betul. Itu beliau cerita. Aku di sini ibu pernah mbah sama saya. Kalau saya nimbali beliau itu pernah mbah. Aku di sini kon mulang nih sarang mbak mun gak gelem. Mulai kon mulang mbak bapak gak gelem. Alasanku yang ngerasa orang alim orang bener. Akhirnya aku gelem mulang kok dikandani kiai. Celuk. Ini cerita kiai wali. Kenapa kira gelem mulang? Kalau wedi salah bah. Nyongkone Mbak Nafek muni wedi salah iku tawaduk no. Buang. Lha apa kowe nabi nek wedi salah? Sing ora oleh salah iku nabi, ora nabi nek wedi salah, sombong. Jadi justru takut salah sudah sombong. Kowe ku sapa kok nganti wedi salah? Wedi ra wedi mesti terjadi. Yo ta ora? Lha wedi ra wedi kan mesti terjadi. Jadi wedi salah tok keangkuhan. Akhirnya terus mulang. Ya misalnya ke sholat ya udah aku be sholat aku tidak ditompo. Wedi ra wedi sholat tem piye? Raine sholat tem ndangan iki.
Misalnya ke semaan wah menculote ya akeh. Pemenang nyemak wong awam mau mendelok pojok itu. Ya mesti lah ditampa be pengiran nak nuruti sempurna ya to ora. Ya ya mutasikum fang duro harus mengkosok rafal yuri tunggu kota-kota ku ya piye ora ro. Wong cara batini wa akhir wal asri sing nyemak ya ora ro. Mau mana itu samsu kira itu nuju mengkatur itu jibalu siro bareng apa? Ida jati tomalu gue buat ganti apa sih cita soho ya? Ah lucu sumpah gue. Wong sing nyemak mau delok pojok itu. Saya kulus fa terus innaka idzal lamna zalim terus pojok-pojok itu. Enggak yo dungane khataman. Mana kula dikonco hafid percaya lah nek donga barik lana ya Allah biciptil Quran kok iso cip mau ngicipi tok lah dene ora sempurna. Kadene aku ngerti nek gak sempurna. Artinya dunia ini tidak pernah sempurna. Jadi kalau balen malih ya, ciri khas mazhab Sadili itu adalah wong ora oleh ngrasa salah. Ya, Imam Sadili itu di murid alim jenenge Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi di murid alim jenenge Ibnu Athaillah As-Sakandari sing aran kitab napa Hikam. Jadi cerminan mazhab Sadili ya apa yang ada di kitab napa Hikam. Nah, Indonesia ini kok kesuwen dadi wong perasa karena wong timur. Salat itu kan salatku ditampa ora. Ada mazhab Sadili ki ngomongno diwahmu, sirik ki ngomong. Piye-piye setan mangkel, piye-piye ki wis sujud. Keren, pokoknya emang kalau setan itu keren. Allahu Akbar, Allah mbok takbirno. Setan wis mangkel. Wes ki pasti kowe eling utang lah. Bariku kowe sujud sungkeman ning pangeran. Pas iku padahal ke donga ya Allah paring ora jabatan. Wes ngono lah setan delok kowe wis mangkel. Wah, semane zaman akhir ana wong sujud. Paham? Iku cara madzhab sinten Abdul Hasan apa? Asy-Syadzili. Piye-piye ke ditakdir sujud minnatun minallah peparing sangka Allah. Kudu mbok sekseni. Mane qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taqsir. Iku cara madzhab sinten Abdul Hasan apa? Asy-Syadzili. Misalnya zaman ini kok ana wong semaan Quran maca Quran. Dia mesti keliru ya jajal semaan cepet. Jajal wis sing hafid lah. Orang baru kalau dia dulu wala kulis yang kodara di khalakan motor hadar dia belum ngomong wala situ. Wah dan ketika Furrahim Basil Hakim jora roh. Pokoknya ngerti wis. Wah sucu-sucu mama yatikum bima immain. Iku tok sing fase sing kena dirungokno. Ada kan. Nurul kolam yang surman tapi di madro bega wala jero mamnu wa takal ala khulus. Bu cucu yo kok terus. Padahal dungane wa bikul li harfin perkara macane ora usah ngono wa bikul jus entok enak per hurufe wis melengkar yakin tak jamin wis orangannya fakta kok meneng ngerti sing nyemak wong awam sing nyemak ndelok pojok itu ya lho nah antar hafid malah konangan kita ndak pernah sempurna tapi biaya-biaya zaman akhir kita bisa sukses mangkel setan wong zaman gini kok ana wong sujud zaman gini kok ana wong sedekah zaman ini kok nang maca Quran iku setan wis kalah. Dan kita kudu yakin iku minnah minallah peparing sangka. Jadi ibaratnya ngene lho. Misale aku ketemu Ruhin tak kei sego. Sego tok ra ono tempene. Terus Ruhin ketok mangan asik. Padahal ini jauh dari sempurna. Gak ono lauk pauke, gak ada 5 sehat apa 4 sehat 5. Terus Ruhin mangane ketok seneng. Tentu aku seneng. Padha kita diparingi salat, bentuke salate kita sing diparingi Allah ya wis ngene iki. Eling utang, eling duit, sholatnya rapati bener. Tapi ku peparingi Allah. Banyak orang di luar kita yang sama sekali tidak sholat. Ya sudah kita syukuri saja. Iku luwe apik timbang kowe memaksakan sempurna. Mergo kena memaksakan sempurna bar sholat kowe ngeluh. Ora kok bermuni alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadallah. Nah kowe memaksakan sempurna akhirnya tadayyuq bil ibadah, taharruz bil ibadah. Ibadah mbok anggap problem, ibadah mbok anggap muskilah sesuatu sing menjengkelkan, sesuatu yang tidak mengenakkan. Akhirnya kowe nyifati ibadah iku problem. Lah iku hoyatus syaiton iku cita-citane setan. Lalu dari Imam Syafi'i itu gak ada orang ibadah kok maksa ikhlas. Dari Imam Syafi'i orang usah maksa ikhlas. Piye-piye, kue nak maksa ikhlas akhirnya ra iso nglakoni. Nah gak iso nglakoni akhirnya kene ninggal ngamal. Dan ninggal ngamal itu cita-cita terbesar setan. Lalu cara ulama riyen yang ngendikan siru illallah urjan wa makasiro. Kue sowan ning Allah wis pincang-pincang lah, deglek-deglek lah, tapi kue wis bener menuju ke Allah Subhanahu wa taala. Jadi ibaratnya kue ditimbali Allah ruhin rene.
Urung adus ya moro, pincang ya moro, rong piye khase ditimbali iku moro. Aja kok aku tapi urung adus, urung toto-toto, urung salim, memaksakan sempurna. Iya nak kesampaian ora. Ya, jadi mulane aku tak kenang iku dhewe Pak Nafek. Aku iku mari gelem mulang iku. Barang gak gelem mulang aku tak kenang tenan dhewe piye. Meneh saiki sekabundut. Lah terus piye? Nek aku wedi salah piye? Terus kula mboten wani mulang. Terus kowe kepengin bener nggih. Lah kowe kok pengen bener? Bangune nabi to. Cara kula setuju. Sopo sih sing ora salah ya? Kowe ngrumat bojo bener ta salah? Salah, ngrumat anak ya salah. Nekani hak guru ya salah. Siapa? Di mana saja kita ini potensinya hanya terus kowe ra nglakoni. Kepengin sempurna tok sudah keangkuhan. Kowe iku sapa kok kepengin sempurna? Bangun ada sholat was-was takbir bulan baleni ganti nyampeni wong bahas malah. Ada kepengen Allahu Akbar aku rong hadir baleni. Allahu Akbar aku rong hadir. Bangunnya pangeran butuh hadir tapi kayak hadir pangeran ora piye-piye. Lah jare kancaku nek ana was-was, "Wong samu pangeran perhatekno salatmu wis dibarno." Ada was-was barang. Serau sawas wah pangeran wis takbir Allahu Akbar. Paling gak ning atimu ini Gusti secara fakta nak jenengan Allahu Akbar. Soal ati kula salah wong kula mawon ben salah lah. Anu kula nek salat itu puedi. Aku ora percaya ora urusan ditampa pangeran to. Cara aku wis keren. Zaman gini kok sujud cara setan wis kakuatis. Roh sujude kita wis kakuatis. Pas sujud ora bener Allah, tapi setan roh penampilan wong sujud wis kakuatis. Masyhur setan nang sujud ku nangis. Hei Bani Adam, kowe kon sujud gelem sujud falakal jannah, kowe iku untuk jatah swarga. Aku kon sujud ra gelem, aku iku neraka. Nangis. Lho wis iso nangis setan malah kula ngeluh Gusti sujud kula ditampa ta ora. Sesuk mending ngene. Gunane apa aku sujud nek gak ditampa? Lho wong kok ora ora gunane sujud neraka kowe, wong kok ora ora gunane sujud. Jenenge khase manusa ya sujud iku sungkeman yang pangeran. Gara-gara maksa ditampa akhire ora ora gunane. Apa artine sujud nek ora eling pangeran? Ini kadang balik ke pidato, balik ora pati iso ngaji, barno ora wis. Wah, maksudnya aku unine ngono. Maksudnya wis ben ngomong ngono, tapi kita ora oleh di pendapat ngono iku. Apa artinya salat kalau ndak khusyuk? Salat ora ono artine. Diundang loro-loro ora ono gunane salat. Salat gunane yo eling pangeran, tapi atine ra eling, tetep ada ritual sing nunjukno kita takzim ning Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Bariku kabira walhamdulillah guys. Terus saya yang pangeran tenan. Tapi setan krungu kalimat iku miris. Itu gale wong Indonesia, masih rapati loyal mbek Indonesia tapi sisi NKRI harga mati. Oh, iku wong Papua miris wah ra kena dinyangi nak ngono. Senajan to sing muni rapati paham pokoke NKRI harga mati. Tapi wong sing krungu iku paling gak wah berarti sangat Indonesia. Paham ya? Ya kalau wong NU sing ra paham seketune sampe Nahdlatul apa wong wis mikir ya. Wah, mikir. Pemenang itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah semikir kan. Terus setan mikir, wah kedua la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wes tetep lumayan wes saya tak kandhani. Dadi penting supaya paham ya. Jadi wong kepengin sempurna wis satu kesalahan. Jadi kepengin sempurna itu sudah satu kesalahan, satu keangkuhan. Mane kamu di antara munajat mbek pangeran iki ngaten. Ilahi kaifa la tahsunu ahwali. Teng harokate kitab kula la tahsunu. Ilahi kaifa la tuhsunu ahwali wa bika qomat. Ya Allah, bagaimana perilaku saya ini tidak baik. Toh awal-awal perilaku ini engkau yang memberikan. Kowe iso salat itu kersane Allah. Kowe iso maca Quran ya kersane Allah. Saiki kita ngaji ya kersane Allah. Kok ora apik piye wong kita salat itu dikersane Allah. Bar kowe iku mok kowe mau ngeluh ditampa to. Ditampa ora iku hadun nafsi blok goblok. Kowe kepen ditampa iku ujung-ujunge ben mlebu swarga kan ya ta. Terus kepen ngeloni widadari ya kelakuane mak ngene iku to. Lah lha opo kepen ditampa ujung-ujunge mau ben swarga ngeloni widadari kira kudu ngeloni widadari apa porno aksi iku. Porno aksi apa pornografi sampeyan wewe bareng. Lah nek kowe pancen kawulane Allah tanan kon sujud ya sujud piye iku simbol ketundukan ning Allah Subhanahu wa taala fasjudu lillahi wa'budu. Matur nuwun Gusti jenengan menekdir kula sujud. Wes ngono tok. Kok sami mikir ditampa ta ora ditampa. Kula mboten ate terlintas. Mulan kula mboten ate ndonga ya Allah salat kula jenengan tampa. Cara kula itu keangkuhan. Kula lho pikiran kula. Nah kaya aku ya gak apa-apa jenenge ora pati mikir paham ge. Maksud ora kok tak sahno pendapatmu pendapate wong ora tau mikir. Saya aku takok, kowe kepengin salatem ditampa, nak utek-utek kaya kowe jajal pikirane. Ya jawab. Bus swarga terus ape wopo jajal kenane swarga aku takok. Pak moko jarane dadi ora.
Kok mulai. Iku mergo kapok di bojo elek ning donya to dadi. Tapi nak kowe pancen kawulane Allah tenan wis fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Ciri utama ubudiyah ku sungkeman ning Allah Subhanahu wa taala. Fasjudu lillahi wa'budu. Wis ditakdir sujud luar biasa warka'u ma'ar rakiin. Wis matur kemawon ya Allah jenengan takdir kula sujud. Iku jenenge qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma'a ru'yatit taqsir. Dadi wong ibadah sithik lah tapi yakin nek iku rahmate Allah. Sak kula mawon jenengan takdir salat Gusti. Sak kula mawon jenengan takdir maca Quran sing afdole kaya begitu. Saiki kitab paling afdol iku Quran. Diturono Jibril, dipanitiani 70.000 malaikat jatuh. Sak kula mawon jenengan takdir maca Quran. Kira rasa mikir, aku maca Quran sayang ra paham. Sing darani ki paham ya sapa? Paham. Aku maca Quran sayang gak hadir ra iso nangis. Sing darani ki hadir ya sapa? Bangunane ki Abdul Qadir Jilani apa kepengin sempurna. Aku paham Quran tapi ora maknane wis roh. Cangkeman. Terus ya sudah begitu. Pokoknya kabeh sing ilawa siru ilawa urjan wa makasir. Wis kowe iku mlaku ning Allah, pincang-pincang lah, pecah-pecah lah manane dengan segala keterbatasan kita. Pokoknya butuhe ku ilawa wa fillah walil lah. Mane cara hikam nak tunggu ilahi kaifala tahsunu ahwali wa bika qamat. Bagaimana perilaku saya ini tidak baik, wabika qomat. Dan karena engkau juga semua perilaku saya terjadi. Mana kalau betul nanti ngeluh betul nanti, isen bilang. Mau kalau kerungu dikandani malaikat Jibril, nak hak kau ikut sebenarnya pun rokok, kalau ya susah. Terus piye? Paling banter kita melbun rokok, bukti nak kita doif, kita lemah, nganti kepen buswargo ora kesampaian. Orang kepen bun rokok kesampaian, mau kita lemah. Nah lemah berarti kita kaulane apa? Ya cara wong-wong soleh-soleh itu dikabarin pun rokok. Imam Syafi'i malah parah meneh ning nadumane pas sampai kapundhut. Fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa in ta khalat nafsi bi jurmin jahannama. Kulo nu gadah nadumane Imam Syafi'i. Niki betapa beliau itu orang sufi besar meskipun beliau ahli fikih. Walamma qasa qalbi wa daqat madahi bi ja'altu raja'i tu na'fi kasulama ta'adhu mani zambi falamma qarantuhu bi afika rabbi kana afuka a'zoma. Terus kula ngeling Gusti, kula nggih dosa. Sakjane kula nggih miris ro dosa kula. Tapi saya tahu ampunan engkau lebih besar. Terus fa in tantakim minni falastu bi ayyisin. Kalaupun kau menyiksa saya pun tidak putus asa sangi rahmatin jenengan. Wa in dakhalat nafsi bi jurumin jahannam. Meskipun diri saya karena dosa saya sudah masuk neraka. Jadi orang dulu itu luar biasa. Karena apa? Kalaupun kita misalnya mlebu neraka, apa itu menghilangkan status kehambaan kita? Kita tetap butuh menghamba ning Allah Subhanahu wa taala. Makanya banyak orang masuk neraka terus wiridan ya Hanan padahal sudah dikokri jahanam. Kemudian ditanya sama malaikat Jibril, coba tanya orang itu kenapa dia tetap ingat saya padahal tak siksa di neraka. Terus diparani oleh Jibril. Kenapa kamu masih muji Allah sementara kamu di neraka? Memang masalahnya apa? Pangeran tetap pangeranku, jadi tetap puji. Lah tapi kan dilebokno neraka, jan aku nakal, lha dilebokno neraka. Tapi pangeran tetap apian. Terus Jibril matur pangeran bahwa dia jawabnya gini, terus dari pangeran sekon wiridani suaraku. Tak warai ya kiat-kiat ning neraka. Lah dadi ku tulis ya. Men pun neraka ben eling aku dijajahi Gus Pak. Tapi aku aja jak mlebu. Ngono apa kon mimpin aku istighosah di neraka. Jenengan sing mimpin sembrono. Ketoke alamatku ra ning neraka sembrono ngawur iki. Tapi itu cara madzhab Sadili memang seperti itu. Jadi kalau baleni malih mane ya sebenarnya ayo ora usah bayangno kudu alim alama, kudu gak tahu salah. Kudu omongan hati-hati ora usah alami wae. To miso yo miso, wis kowe ra nabi wae. Kowe yo ora wali ra nabi miso yo pantes ae. Wong yo sesuk malumi pancen raine selek cangkeme elek wong yo paling yo ora kaget apa. Engko sing diwok miso paling yo males. Wis entuk satu-satu ra sido dosa wis diwales. Kan yo ra sido dosa wis diwales. Ya ngono biasa wae, kaya umume wong awam wis biasa. Enggak usah berlebihan. Karena ingin sempurna sudah keangkuhan. Mereka kena kepingin sempurna, akhirnya ibadah mbak problem. Ya mau misalnya poso Ramadan saulan, posoku ditompo ta ora ya.
Kok nang wis tak lewangi lesu tak lewangi ngelak jebule ra ditampa. Akhirnya kayak nganggep ibadah itu gak ada gunanya. Bagaimana mungkin sesuatu yang kita berikan lillah tidak ada guna? Nih, senajan toh bolong-bolong, tidak sempur. Nah, itu dawe ulama-ulama yang bersiru ilawa urjan wa magasiro. Jadi itu sementing melaku menuju Allah urjan hale pincang wa magasiro hale pecah-pecah. Sekamane sementing menuju Allah Subhanahu wa taala. Apapun ketidakidealan kita. Nah, kalau sedang ingin ideal itu niati lucu-lucunan wae. Maksudnya ngeten. Gusti kula kepengin salat, kepengin hormat teng jenengan, kepengin kula nggih Fatihah bener, rukuke bener. Saking hormat kula teng jenengan. Wis ngono tok, tapi kamu jangan merasa bahwa Allah mensyaratkan kita sempurna karena dari awal Allah tahu ketidaksempurnaan kita. Paham gitu, tiga eling-eling. Jadi cara madzhab Abdul Hasan Asy'adili ku penak. Pokoke urip ku kepenak. Beliau Pak Kapundut lucu. Jadi kalau roh beberapa ulama sing ape Kapundut itu sowan dene Pak. Sing masyhur Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz niku khalifah kelima paling soleh. Makanya untuk digelar ya khamisal khulafa. Umar bin Abdul Aziz gurune Syihabuddin Az-Zuhri. Syihabuddin Az-Zuhri gurune Imam Malik. Jadi kita kalau ngaji itu nggak bisa lepas dari sinten Umar bin Abdul Aziz karena mbah gurunya Imam Malik ya. Imam Syafi'i ngaji Imam Malik ngaji Imam Zuhri. Imam Zuhri ngaji sama Umar bin Abdul Aziz, selain ngaji by Imam Nafi'. Amin. Semua ini pernah ngaji sama Ibnu Umar, Abu Hurairah dan sebagainya. Terus Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Iku Umar bin Abdul Aziz itu raja pemimpin. Mestinya kan yo nyuwun sewu jenenge raja pemimpin kan yo wedi salah. Apa mati ku sempat wedi salah. Salah tertekan. Sesuai terus guyu-guyu. Ditakoki, Anda yang pernah memimpin sekian banyak orang apa tidak takut ketemu Allah? Jangan-jangan Anda salah, jangan-jangan Anda zalim. Tawangi, sehat meneh. Memangnya saya mati itu mau kemana aja? Ana ila khairi madzubin ilaih, ana ila arhamir rahimin, ana ila khairil ghafirin. Memangnya aku mati kok apa ketemu sapa? Ketemu zat yang selama ini sama saya baik-baik saja. Aku ketemu khairi madzubin ilaih, zat terbaik yang perlu dituju. Semuanya kamu cara Jawa. Apa ketemu pangeran sih, ketemu dat terbaik gimana bu? Kon susah, raiso. Li nafsan, innali nafsan sawtawako. Aku itu dua jiwa sing gampang rindu. Tentu aku rindu, be Allah aku rindu. Khairi madzubin ilaih, dat terbaik. Jadi ulama di sini, saking seneng Allah. Mereka ya nggak menafikan punya dosa, ya ndak menafikan itu. Sopo sih ora dosa kita ora nabi. Tapi jangan sampai mergo kowe eling-eling dosa. Kemudian gak nyaman be ibadah, gak nyaman be Allah Subhanahu wa taala. Mulane masyhur ning kasafe Abdul Hasan Asy'adili. Gua sithik-sithik monitori Asy'adili tapi ra ro karepe tak terangno. Abdul Hasan Asy'adili ku tahu kasaf. Tahu kasaf pas dekne ngapalno ayat min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati nas. Terus faqilali kemudian saya diajarkan ketika kasaf ini. Ya Ali, Abdul Hasan Asy'adili jenenge Ali. Ya Ali, waswasun yadkhulu bainaka wa baina habibika. Yunsika altafahu alhasana wa yudzakiruka af'alaka sayyi'ah. Wa yuksiru 'indaka dzata shimal wa yuqallilu 'indaka dzatal yamin hatta ya'dila bika an husni dzanni billah ila su'i dzanni billah. Sing darani waswas adalah kuwe ning donya ditakdir amen eling-eling kesalahan. Eling-eling sisi negatif. Akhirnya kau iso syukur. Yunsi ka altofahu alhasanah. Kamu dikasih lupa sama altofnya Allah, sifat latofahnya Allah, sifat rahmahnya Allah, dan hanya diingatkan sisi-sisi negatif kamu. Misalnya gini, kita sebagai bangsa Indonesia, wah kita ini udah maju kayak Amerika, Eropa. Kita nih mbah-mbah menjadi dijajah Londo, urip ngene piro-piro. Ya ora. Tapi aku ngaji ora iso, mbah-mbah malah ra salat aneh-aneh wae. Ya ora. Aneh-aneh. Boyo wong rasa ngono. Aku Quran tapi ralanya, babam malah maca Iqra ya iso ora, qiraati iso ora. Jadi intinya sing darani waswas adalah kamu dilupakan sisi-sisi nikmat Allah yang diberikan ke kita. Jadi misalnya kita dibojo, aku ya dibojo sayang judes be aku wani. Pira-pira payu rabi. Kecelok Joko Tua iku isin. Paham ya? Kulo teko alumni sowan kulon. Gus kulo dibojo kulo wani rabi pirang tahun 10 tahun lumayan di status Pak Yurabi. Lah misale kira Pak Yurabi malah darani Joko Tua. Lho duda iku isin lho. Joko Tua isin duda yo isin.
Nek bojomu judes terus kok parani kok ijek nang omah. Alhamdulillah gak minggat. Mestine dilanangan kaya aku pantese minggat. Mbok tiliki meneh kok ning omah masak mbek ngompre, yo kok gak katut lanangan iki yo. Padahal yo ngompre. Alhamdulillah. Umum katut lanangan liya tenan, bojoku jebule duwe akal ngerti nak aku ra iso nafakoi. Katut lanangan. Iya kok pinter dene. Pasti ngono ora usah bocor-bocor. Kok pinter? Ya tetep pekat ra apa-apa, tapi megat cah pinter paham ya, Pak? Megat apa? Cah pinter. Terus wa yudzakiru ka af'ala kasaya. Coba misalnya begini, ini rungokno tenan. Misalnya saya tadi kan sholat subuh. Alhamdulillah aku mau sholat subuh. Ya wis, alhamdulillah mau sholat subuh. Saiki ngenteni sholat duhur. Alhamdulillah. Pokoke anake ku seneng. Jangan sampai kita kemudian aku mau sholat subuh tapi lali ditampa ta ora. Sing tak pangani halal ta ora. Aku urip ning donya potongane kok salah tok. Berarti kamu lupa nikmat-nikmate Allah. Mau dielingno sisi-sisi negatifmu. Iku suwe-suwe akhire sangka kowe biasa husnudzon nyaman bi Allah menjadi tidak nyaman dengan Allah. Lah iku jenenge waswas. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas.